A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa huwa alladzi la ilaha illa huwal rahmanir rahim. Al-Malik al-Qudus as-Salam al-Mu'min Mu'min al-Aziz al-Jabbar al-Mutakabbir al-Khaliq al-Barri al-Mustar qahhar wa barza fata al-alim aqabid bashir wa rafi'a ma'asmathil samia bashir al-hakim al-talatu wa khabar al-halim azim aghfar syukur kabar wa tamukhis al-azib jalal karim rakibal mujib al-wasalakim nawadu damajid ba isa syahid al-lokal bakil qayyum matana walil متمثل مبدي الموت مهي ممتهي قيوم الوجيد مجيد واحد الأحد الصمد القدير مقتدر مقسم آخر أول آخر دربة الولي متعالى البر والتواب المنتقم الغفور ملك الملك ذا جلال والإكرام المرشد الجميع الغني المغني المانع الضر النافع النور الباقي الوارث الرشيد الصبور لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الصبر والعظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وهو الذي لا إله إلا هو اسمه الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن مؤمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البر المشرك الهرب برزق فتعالى المغفر بشير الغفر في موسم سمي بشركم الله تلات فخبر الله المعزي ما غفر شكر كبر فت أموغي سلا سبجل لك رمارك بالمجيب الوسلكيم باتو تمجيد أبا إسا شهيد الحقل بكل قيوم تنبول الرحمة مسلم مبتيم Amu-tamu yum mamitahayu kayyum al-wajida majida wahid al-ahad as-samad al-qadir mudadir muqasim akhir abul ahrodar batin al-wal muta'al al-barwa tawabal mundagim al-afwaru mulkul mulki da jalal wal ikrami al-musyida jami'akun makni al-mani aduran nafian arhati bagi al-waris ar-rasyid as-subur la khal wala quwata illa billahil alul azim astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wa huwa alladzi la ilaha illa huwal rahmanir rahim al-malik al-qudus as-salam al-mu'min mu'min al-aziz al-jabbar mutakabbir al-khaliq al-barri mustar qahhar wa barza fata al-alim aqabid bashir al-ghafir rafi'a musamathil samia basharakum la talatu wa khabar al-halim azim al-khabar syukur kabar fata mughis ala sabajal karim rakibal mujib al-wasalakim awadu tamajid aba isa syahid al-hukal wakil qayyum al-matan awal al-hamid muslim mubdim amutamu himamid hayyu qayyum al-wajid amajid wahid al-ahad as-samad al-qadir mudadir muqasim akhir al-awal al-akhir terbatin awal muta'al al-bar wa tabab al-mutaqim al-afur mulkul mulki al-jalal wal ikrami amusyid al-jami al-qani mukni al-mani adur nafian nur hati bagi al-waris ar-rasyid as-sabr la haula wala quwata illa billahil alul azim astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaihi asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam